Tere, ma olen Efe-Pigi, täna mängin GTA Online ja see on 3-aastasele keelatud vaatamine. Palun vaadake siis ja subscribe. Tere, see on mina. Mul on plätud, nagu te näete. Plätud. Ja plätud. Kohe zoomin sisse. Mul on plätud. Ja. Püksid. Ja. See särk, kus on see. Ja mul on siamask. Ja. Ja täna ma ronin siit üles. Ja siis näeme, mida me teeme. Kas hüppame alla või leiame langevarju ühelt üleval? Ma ei tea, aga ma pakun, et me leiame. Võibolla mitte. Ma ei tea, aga pakun. Ma pole kunagi käinud siin üleval. A few hours later. 100 years later. Finally! Ja veel üks redel. No! Aga see nii... Oh! Mis on? Ja veel üks redel. Oh, mis see oli? Longe vari! Sõi longe vari! Oh! Oi, Pekki, ma taha alla juba. Mine rulli redelist üles, siis hüppa sealt olla longe varjuga. Miks sa redelist üles? See ma... Okei, ma olen rulli üles. Redel karjub appi, miks sa nii loll on? Hüppame alla. Lange varjuga ja ära unustada. Ding, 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 ding. Võt äkki. Võta noha. Võta reivas nende pealt ära. Kuidas teha kõrpalli mängus? Okei, lähme rongi peale. Mine ruttu siis. Die. Great. Hea mõte. Põgem rongi ära. Põgene, vaba rong. See on ainus võimalus. Oh, police are coming. Police are coming. Mitu tähte on? Tšik-tšin. Only $1. Hakka kiiremi sõitma, väike rong. Sõida juba rong. I say, try. Ta saab aru, et sina oled siin. Nii et jookse minema. Try. Jookse! Mida? Oh jes, hakkas sõidma. Uksel on lahti. Täpselt. Mida? Ja tavalises GTA's, kui ma sõitsin, siis ma pidin, jäin, ma hakkasin istuma. Aga... Kelle? Ära mine sinna. Sa pead ära põgenema. Ja sa oled üsna kaugel näist. Ka viskan õppe. Ei! Pommi! Don't do it! See on seinapomma. Ei, palun! See ei plahvata. Palun! See ei plahvata. Sa lased rongi õhku pärast. See ei lenda praegu õhku, ma luban. Ma pean ise lõlu. Ja sa pead vajutama neid kahti ülemisnappani. Okei, lähen, lasen rongi õhku. Tuvai, hüppa välja. Mitte praegu. Mõtlesin mitte praegu. Okei, see ei taha ära rong. See rong ei lennanud õhku! Mina saan trepist üles, mis seal eespool oli. Okei, filmid ikka eestile. Jaa. Good job. Good. Good, my little boy. Good. What a nose! Mida pekku? Võtame, mis uksel on? On vana mõjus. Jaa, täna ma läksin uksest läbi. Oi, ma olen must kunstnik. Ikka tõeline must kunstnik. On maailmata must kunstnik. Jeb, oi, ma läksin läbi seina muskul. See on see rong! Tin, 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 tirin, tin, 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 ole rannil, soigelt! Jah, rong vist aga oli, kui ma ei jõkand. Jõuad, jõuad, jõuad! Run, tin, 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 seal oli ajale, et mul algus tundus juba, et see oli mani. Mul tundus ka. Kuni ma jäin istuma siia. Kuni järgmine rõmb tuleb. No siis on video. Teem muus kunsti siin. Siis on nii igav ju. Teem muus kunsti siin videos. Mida? Ma teem muus kunsti. Kes lähme üles, vaatame, mis linnas ma nüüd olen. Kas ma olen New Yorkis või olen hoopis Venemaal. Venemaa ei ole linn. Venemaa on koht. Ja siis hakkatakse mind vene tantsuga tervitama. Polkaga. Koru polkaga hakkatakse, tervitatakse sind.
korubolikom. Oh, tšau, venelane! Ma tahtsin kinnuga rääkida just. See ei ole venelane. Ta on venelane. Millega? Ta räägib minuga vist. Ma proovin sus keelest aru saada. Sa ei nagu, oh, ma tahtsin ka rääkida siis. Mina võtta ta mani! Võtsingi. Pärast, vennad olisid taga. Lihtsalt kõndisid surnu juurde. Sa selle asjame, et sinule kallale tulla. Üks tüüb mängi GTA-d enda telefonist. GTA-d ei saa telefonist mängida, aga võlts GTA-d saa. Ei, telefonis ei ole võlts GTA. Telefonis on õige GTA ka olemas. Päriselt, mis maksab? Jaa, on küll! Kui nemad teavad selle, kui ma olen maal! Jaa, ma olin kesklinnas. Nii ma raulin kõnnin ja kõnnin. Come on, bro! Much better! It's unikiri! Võta auto. Ärge ropendage. Te olete väga pahad lapsed, kui te ropendate. Nii, tõmba uks kinni ja tõmba auto sealt. Run, tee, nene, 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 nene. Mu kiire.